Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Мин бүгүн олуһун диэн үөрэн олоробун, ол курдук бүгүн мин биэриибэр ыалдьыттыыр саха эстрадатын биир ураты сылаас тыамбырдаах мааны куолаһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анастасия Готовцева ыалдьыттыыр. Анастасия, ыҥырыыбытын ылынан судья кэлбиккэр барҕа махтал буолуохтун, дьэ уонна ис сүрэхтэн бука диэн кэпсэтиэххэ диэн ыҥырабын. Эйиэхэ мен махтал буолуохтун ыҥырыыгыт иһин кэпсэтэр буолахпыт. Айылҕаттан талааннаах, ылбаҕай ырыаһыт, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анастасия Готовцева ураты истиҥ, бархаттаҥы хойуу, сылаас тыамбырдаах куолаһын кимниин да буккуйбаккын. Кини ыллыыр ырыаларыгар Сахабыт сирин кэрэ айылҕата, киһи киһиэхэ сыһыана, таптал, олох суолтатын туһунан дириҥ өйдөбүллэр бэрт чугастык, ордук сылаастык тиһиллэн иһиллэллэр. Дьылҕатын ырыата суох санаабат, ыллаан баран кэлээр диэбит киһилэрэ ол чахчы кини. Киһини өйдүүр буолуоҕуттан күн бүгүнүгэр диэри сахатын дьонун ыллам ырыатынан дьоллуу сылдьар. Ырыаһыт олоҕо диэн омос көрдөххө үөрүү-көтүү аргыстаах, эмиэ да сыналҕаннаах, туһугар сылаалаах, түһүүлээх да, тахсыылаах да. Ол эрээри бар дьону ырыанан үөрдэ сылдьартан ордук улуу дьол суох диэн билинэр, көрөөччү биһирэбилин ылыан ылбыт ырыаһыт Анастасия Готовцева. Ырылыыр буоланы бу сиргэ Билэбинин дууһайыйды Саныр санам ыры болан Кэпсир кэпсээн ыры болан Уппун сүрбүн ыры толордо Саныр санам ыры болан Кэпсир кэпсээн ыры болан Уппун сүрбүн ыры толордо Чэ, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Анастасия мин эйиин отто баҕар билэрдиин Настя диэтэхпинэ баалаабат инигин. Оннук бөҕүллэр. Сеп, онуттан чэ Настя биһи билэбит эн бу оҕо эрдэххиттэн чэ ырыа эйгэтигэр киирбиккин бу кэнчээри оҕо норуотун ансаамбылыттан саҕалаан дьэ күн бүгүнүгэр диэри бу сахабыт эстрадатыгар ыллаан бар дьоҥҥун үөрдэ-көтүтэ сылдьаргытан олуһун диэн үөрэбит. Онон дьэ өссө төгүл оҕо ааспытын санаан ылыахха, ол эрэ иннинэ оттон биллэн турар өссө көрөөччүлэрбит үрдээн билиэхтэрин баҕарар буолуохтаахтар дьэ Анастасия Готовцева төрөппүттэрэ кимнээҕий диэн бииргэ төрөөбүттэрин туһунан оҕо сааһын хайдах ааспытай баҕалыста. Мин оттон ити Кэнчээри ансаамбылтан диэн арыы хойут соҕус буола дьаһаныбын. Олох кыра эрдэхпиттэн ырыаҕа-тойукка аҕабыттан уһуйуллуу киһибин. Аҕам Иннокентий Иннокентьевич Готовцев диэн бэйэтин бириэмэтигэр Уус Алдаҥҥа наһаа элбэх хуору салайан, ырыа музыка учууталынан үлэлээн баянист этэ. Вот оннуттан ол иһин ырыаһыт этэ, ол иһин ырыаҕа-тойукка олох кыра эрдэхпиттэн уһуйуллубутум. Атын Иннокентий Готовцев диэн аатырбыт тенор. Аха, тенор. Дьон кинини билэр дьон дьэ оо дьэ дьаха тенор ааттааҕа дииллэр. Билэр дьон наһаа элбэхтэр тоҕо даха кини манна бу Дьокуускай куоракка театрга эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Щепкиҥҥа эмиэ үөрэнэ сылдьыбыта. Ол иһин бэйэтин бириэмэтигэр син аатын суолун хаалларбыт киһи дии саныыбын. Сөп, оттон дьэ ийэҥ? Ийэм эмиэ ырыаһыт. Иккиэн ыллыыллар этэ, иккиэн дуэттыыллара билигин даҕаны бу радио архивыгар баар. Ону кинилэр ыллыылларын, туойалларын истибит дьоннор, билигин аҕа саастаах дьоннор элбэхтэр. Ол иһин билэр да буолуохтаахтар. Кинилэри Феврония, Иннокентий Готовцевтар диэн урут ыллаатахтарын оттон этэргэ дьон биһирэбилин ылбыт дьоннор этэ. Ол иһин холобур чыттан айылҕа оттоннук бэлэхтээбитэ буолуо миэхэ куолаһы дьоммуттан. Ол ата этэргэ дылы эн атын идэни таларыҥ этэргэ дылы эйиэхэ олохуох этэ, эйиэхэ үөһэттэн анаммыт курдук анаан-минээн дьэ бу ырыаһыт дьон дьиэ кэргэни төрөөбүт эбит. Ааха, мин олох этэргэ дьэркэр оҕордохпуттан музыка, ырыа-тойук эйгэтигэр улааппыт буоламмын, билигин даҕаны наар ыйыттахтарына мин атын холобур идэни бэйэбэр даже. Ол ханаабаппын даҕаны. Кыайан харахпар оҥорон көрбөппүн. Оҥорон да көрбөппүн. Хөп. Онуттан биһиги бииргэ төрөөбүт наһаа элбэхпит. Мин ыал саамай улахан оҕотобун. Онуттан оҕо хаас диэн ханнык баҕар киһиэхэ хос эбээлээх, эбээлээх, ийэлээх, балтылаах, бырааттаах киһиэхэ то саамай дьоллоох оҕо хаас буоллаҕа дии. Бары бааллар, бары этэргэ диэри эйигин таптыыллар, бары тула көтө сылдьаллар. Оннуттан саамай олохпор кырдьык саамай сырдык, умнуллубат кэмнэрим мин оҕо сааһым. Онуттан мин саамай оҕо сааспын киэргэппит бу Кэнчээри ансаамбылым буоллаҕа дии. Элбэх куораттары, сири-дойдуну көрбүтүм. Именно вот Кэнчээригэ ыллааммын. Ол иһин этэргэ диэри оҕо сааһым умнуллубат түгэннэрэ өссө элбэтэн биэрдэҕэ дии, дириҥэтэн, байытан биэрдэҕэ дии Кэнчээри ансаамбыл миэхэ. Дьэ туһуна биһи салгыы кэпсэтиэхпит. Ол эрэн төгүл бииргэ төрөөбүттэргэр холобур диэки Иннокентий Готовцев итиэн быраатыҥ буолар. Эти мин бигэ төрөөбүт быраатым. Онуттан бурдук диэн этиэхпин баҕарабын. Киһи олоҕо диэн мээнэҕэ оттон этэргэ диэри көнө хонууну туорааһын буолбатах буолаа дии олоххо арааһынайдары киһи көрсөр. Ол курдук оттон мин да дьоммун ол эмиэ аһара көппөтөх быһыылаах. Кинилэр иккиэн олох улахан күүстээх характердаах дьоннор этэ. Ол иһин оттон бэйэтин бириэмитигэр баҕар иннилэрин хайалара да биэрбэккэлэр буолуо. Оттон кинилэр бу арахсан хаалбыттара. Хөп. Оннотон туох чехпин онно билин биһи кинилэри туохта диэн этэр кыахпыт да суох ол буруйдуур буруйдуур даҕаны кинилэри биһи бырааппыт да суох ол бэйэлэрин бириэмэлэригэр кинилэр тон баҕар ол сөпкө оннук баҕар оннук буоллаҕына эрэ табыллыа диэн оттон талбыт суоллара буоллаҕа дии. Вот ол иһин буоллаҕына кинилэр арахсан хаалаллар. Биһи буоллаҕына бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт. Ити бииргэ ыллыыр быраатым Иннокентий Готовцев, Игорь Аҥардаах, Михаил Михаил диэн. Манна куоракка баар. Майгыннаһаллар да? Хуох, олох билбэт дьон атын Игирэлэр диэ хуохтулар диэ. Диэхтэрэ хуох ати. Биирдэрин этигэн майгынныр, биирдэрэ аҕатыгар майгынныр. Уонна балтылаахпын. Мин кэннибиттэн балтылаахпын, онтон ити икки игирэ уолаттар төрүүллэр. Вот, оннуттан ол кэнниттэн эмиэ кинилэр тус-туспа олохторун дьылҕаларын көрсөннөр ыал буоланнар эмиэ оҕо төрөтөн уже оттон имир олордохторо диэбит да дьэ вот ол курдук биһиги барыта уопсайа икки ыалынан холбоон 11 11-бит бииргэ төрөөбүт. Онтон саамай улаханнара мин. Саамай улаханнара. Саамай улаханнара, ону таһаамай арый. Мэниктэрэ. Мэниктэрэ диэххэ да ону олохпор этэргэ дьэрэ ырыаны тойугу батыһа дьыбыт киһиттэн олохпун булбутум даҕаны арый хойут соҕус бараларыттан. Вот ол курдук оттон бары кинилэр тус-туспа идэлээхтэр, олохторугар тус-туспа суоллаахтар. Оччотугар үгүстэрэ культураҕа Культураҕа сыһыана сыһыаннаах ким да суох диэххэ. Кинилэр чэ холобур ким учутал, ким воспитатель, ким бухгалтер, братым олох даҕаны билигин улахан киһи ити Чурапчы институтун салайааччыта буолан олорор. Игирэтин ахара Михаил эмиэ бу билигин эмиэ туспа суолу-ииһи булан бэйэтэ чааһынай кырдьаҕастарга пансионат арыйан үлэлии-хамныы сылдьар. Ити эмиэ олох туспа эйгэ, ол иһин тэбин ди бары 11 киһи бу бары тус-туспа эйгэлээхпит. Ол гынан баран оттон биһи син биир бары бииргэ сылдьабыт, бары хаан баарын тухары биир буоллахпыт. Оннук, оннук. Наһаа үчүгэйбит. Оло киэҥ түмсү түстүбүт да ырыа тойук. Аймах. Олох бары ыллаабат киһи хуоп биһи Дьоннук. Дэлэҕиттэн биһи көрөөччү бары өйдүүр булуохтаахтар. Эн биһиги быракынан Иннокентий Готовцевтыын две звезды брейкалаабыккытын. Дьэ, аха. Дьонно олох былаахылбыккыт. Кыайбыккыт бэтте. Кыайан аха. Соһуччу да кыайыы этэ. Мин быраатым бэйэтэ туох киһи Кини эмиэ олох түргэн быһаарыныылаах, хайдах маннык барыта кинини түргэн оҕус, эмискэччи оҕус буолааччы. Ордук миэхэ эмиэ эппитэ да оннук этэ. Племянникпит свайбытыгар кэлэн баран «Две звезды» проекка кытын диэтилэр, кыттыахпыт диэт ону. Бүгүн кэлэн устуохтара бу свайба бириэмэтигэр диэтэ. Оттон мин аа туллуу сылдьар киһи аа диэтэҕим дыбыт. Онтон тууллуубут ол хайдах ону кыттабыт диэмин ыксаатаҕым. Аны бile саҥа дьыл саҥаны буолбута дии. Хаамай мин үлэм кэмэ, үлэм үгэнэ, кини эмиэ үлэтэ, барар, кэлэр кэм. Олох аҕыйахта түбэһэн ыллаабыппыт буолуо. Ол иһин ити кыайыттан сурдаан соһуйбуппут уонна үөрбүппүт. Ону тестээччилэрбит үөрбүттэрэ төһөлөөх буолуо. Билиҥҥээҥҥэ диэри бырааккын кытта тоҕо ыллаабаккын, бырааккын кытта ыллыан дуо, быраатын ыллыыр дуо, хаһан бииргэ ыллыыгытый, ханнык концертка бииргэ. Тукурутун инник бырааппын ыллатаарылар лох истээччи баҕалаах бөҕө буллаайы. Ону гынан баран кини үлэтэ ол этэргэ диэри арый атын эйгэ буллаҕа дии. Тону ол гынан бүргэһэ хааһахха хаайбаккын диэбит курдук, иккиэн үрдээх үчүгдүк биирдэ таххаат оттон улахан бэлэмэ да суох ыллаабыккыт оттон биллэн турар бэйэҕит талааҥҥытынан дьэ кыайбыккыт тоҕор. Онтон сечи түгэни көрөн аһарыаххара баһаалыста. Иннокентий Готовцев и Анастасия Готовцева, победители четвертого сезона телепроекта «Две звезды». Онтон папам биһи дьиэбитигэр биһиэхэ саҥа мааманы аҕалбыта. Маамам Мария Егоровна Петухова диэн наһаа сымнаҕас киһи олох. Этэргэ диэри мин олох мачеха диэн ааттыахпын тылым да тахсыбат. Потому что кини курдук эйэҕэс, элэккэй, сымнаҕас этэргэ диэри мин киниттэн мөҕүллүбүппүн да өйдөөбөппүн. Мөҕүллүбэтэҕим даҕаны диэн олох точно этэбин. Наһаа амнаҕас кырдьык олох этэргэ диэри кырдьык биһи бу оҕо ааспытын кини олох этэргэ диэри биһи аҕабыт оттумана резкай киириилээх тахсылаах киһи буоллаҕына барытын ол муннуктарын барытын этэргэ диэри хомнатан барытын биһигини көрөн таҥыннаран улаатыннарбыт киһи буоллаҕа дии. Оны билиҥҥээҥҥи диэри тобу хос сиэннэрин көрө сырыттаҕа дии. Быдьаһыкка сылдьар билигин кини. Олох эбээ Маша диэн ааттаах. Хаамай күндү киһибит, олох этэргэ диэри куолаһын улаатыннарбытын даҕаны бу диэн өйдөөбөппүн. Ол курдук кини бэйэтэ эмиэ айылҕаттан эмиэ туспа оннук хайдар айдарыылаах, наҕаас, наһаа үчүгэй элэккин ийэлээхпин. Эн дьолгор үчүгэй ийэ түбэспит. Эмиэ мин дьолбор эмиэ. Настя оттон бу бэйэн артыыс да буолаҥҥын, хаатар бу эһиги үлэлиир Эстрада государственнай театрга тиийдэххэ, бары наһаа үчүгэйдэргит, бары күлэ-үөрэ сылдьар дьоҥҥут, бэйэ-бэйэҕит сүрдээх иллээххит, эйэлээххит. Оннуттан доҕотторуҥ эйигин сүрдээн ытыктыыллар. Ону бэйэм да билэрбинэн эн бу саха тылын сүрдээх үчүгэй иҥэриммит киһигин, олох дьиҥнээх сахалыы куттаах киһи. Бу эн биллэн турар, бу эбэлээххэр иитиллибитин ити үтүөтэ буолуо, тыл иниитэ бэйэҥ көрүөс бада хаҥаран кэбиһэриҥ. Буолуоттан туга туох ийэм дьүөгэлэр наар кэпсииллэр эһэ. Кини мен наһаа маннык үөннээх тыллаах үһү наар хоһуйан чэ бурдук дьону туохха эрэ тэҥнээн инник күллэрэн Отон киниттэн араһа бэриллибитэ буолуо дьиэбин хөп ону буоллаҕына туох диэхпин баҕарабын. Мин бу кэнники кыдьык ыллыыр буолан бараан иҥин били элбэх кэнники иһин бир ааҕар буоллаҕым дии элбэх ааҕар хоһооннору ааҕабын бэйэм оннуттан ис дириҥ ис хоһоонугар киириэхпин баҕарар буоллаҕым. Ол иһин сахалыы тылы улаатан бу сааһыран олорон истэҕим аайы өссө билэрим элбээн иһэр диэхпин баҕарабын. Мин наһаа урут урукку бириэмэҕэ этиэм этэ. Нууччалыы да кыайан хаалбаппын, сахалыы да кыайан хаалбаппын диэммин этиэм эбитэ буолуо. Тоҕо диэтэххэ кырдьык тамадалаабаккын иэн доо диэччилэр эмиэ бааллар. Наһаа тыллааххын дьэ тамадалаан иин көрүү иин дилэрнэ тимин оо мин бу иһиэхэр балааһылыахпын сөп 5-6 киһиэхэ диибин онтон олох бурдук 100 киһи олорор аудиториятыгар таҕыстахпына мин ыллыы таҕыстахпына олох хаҥарар хаҥабын домнобун этиэхтээх тылбын домнобун ол иһин олох бурдук эрдэттэн үөрэппит олох бурдук тыллаахпын хайаан да этэр Эпте онтон хин бир чөт хин бир киһи опытыран иһэр буоллаҕа дьэ ол иһин баҕар этиэн өйдөөн инник истиэп буоллаххына оттон хин бир сайдан иһэр буоллаҕым дии Тылга сүрдээн суолталыыгын дии. Наһаа суолтан уурабын. Мин биирдэ иитин ыйыппытым биир ырыа туһунан биир ырыа туһунан кэпсэпиппит. Ону эн эппиҥ һуу олох да миэхэ ырыатын ыллата сатыыр ахан ону ханан да киирбэт диэбитин дии. Баар ону ырыалар бааллар ахын. Ону булан автор бэйтин аха көрдөһөр. Ону була хайдах да кыайан бэйэ кыайан киллэрбэккэ ылымакка сылдьабын диэбиттээх. Оннук онтон мин бэйэм ыры хоһоон хуруйбат да ыры музыка айбат да киһи буоллаҕым дии. Ол иһин буоллаҕына мин дьон хуруйан дьон айан биэрбитин толорооччу буоллаҕым дии. Ол иһин туохтуубун. Сүрдээҕин музыкатыгар, ис хоһоонугар, тылыгар бу мин ис турукпар ол ырыа, ол хоһоон сөп түбэһэр буоллаҕына дьэ бу кырдьык ырыа буолан таххар. Онтон олох бурдук хайдар олох атын атын бэйэбэр сыһыаны суоҕа кэпсээри гыннахпына наһаа ыарырҕатабын. Наһаа ыарырҕатабын. Холобур. Отону истээчин да көрөөчүн да ону билэрэ буолуо. Ол иһин ырыаны ордук ылынан Ото ол иһин именно истээччим өйдөөтүн истээччибэр тириэрдиэхтээхпин бу мин хайдахпын кини билиэхтээх хаатар бурдук күн аайы да кэпсэтэ сылдьыбатарбыт ырыабынан тойукпунан син биир мин туох айылҕалаах туох истээх өйдөөх санаалаах киһибин хаатар ырыабынан тириэрдиэхтээхпин диэн мин саамай ырыаһыт буолан баран бастакы сыалым хоролугум диэн онно сыттаҕа дии. Себеттон аҕаҥ Уус-Алдан улууһуттан төрүттээх ийэҥ Чурапчы. Чурапчы. Онуттан бу киһи холобур буолаары буола маннык Анастасия Готовцева курдук биллэр ырыаһыты арааһатыттан улуустар иһин былдьаһаллара булуй дии. Уус Алдан кыыһа дииллэрэ буолуо, Чурапчылар биһиэнэ дииллэрэ буолуо, оннук түгэн баара буолуо? Да оннук түгэни наһаа ааспытым ээ. Дьахай ыарырҕата да сылдьыбытым. Наһаа соһуйа да сылдьыбыттардаахпын. Оннук кэпсэтиилэр да бааллар этэ, оннуттан арыы кытаанах соҕус тыллары да истэн турардаахпын. Бастаан били чараҥ вальса тахсыытын саҕана. Бу хас сыллаахха 2003 сыллаахха куоракка кэллэҕим дии Чурапчыттан. Онно кэлбиппэр кырдьык соһуйбутум даҕаны. Онуттан кэнники биир эмиэ учууталым курдук саныыр киһим миэхэ үчүгэй баайдык эппитэ. Оттон дьэ дьиннээхтии ыллаан тойон эрдэҕин дии. Ол этээн киһи былдьаһар, киһи сэҥээрэр ырыаһыта буолан эрдэҕин дии. Онтон эн тоҕо хомойоҕун диэбитэ. Эн арай ол ордук ыллаабаккаҕын ханна эрэ ол Чурапчыгар олорбутуҥ буоллар дуу эбэтэр ыллаабаккаҕын ханнык эрэ атын үлэни талаҥҥын, олоххор ылаҥҥын үлэлии сылдьыбытыҥ буоллар ким эйиэхэ наадыйыаҕай? Ол этээн ырыаһыт буолааргыннаҕын дии. Ол этээн ырыан-тойугун дьон будууһатыгар киирэн дьон кырдьык оннук былдьаһыан баҕарар буоллаҕа дии. Уус Алданнар кырдьык бэйэбит кыспыт чилэр хөппө була ки ханнык баар киһи аҕатынан мин Уус Алдан бэйэ буоллаҕым дьаҕабынан. Онтон бу ырыа-тойук бу киһини хайдах бурдук эргитэн бурдук таһаарарын, ону иһин бир хайа эрэ өттүбүнэн, ону иһин бир Чурапчы хаана да үүрэ артаа дии. Күһүҥҥү тымныыбыт кыйдана, Күн ууһан халламмыт сылыйда, Хаар үрдэ сахсайан харара, Бастакы харалдьык таҕыста. Күүтүүлээх маҥнайгы ньургуһун, Хорсуннуктан кырсы тобулан, Сылыйбыт сымнабыт сир ньурун, Киэргэттэ араҥас өҥүнэн. Таптыыбын айылҕам сааскытын, Чурапчым чараҥар көрсөрбүн, Күн тахсар бастакы сарыалын, Айхаллаан ырыанан тоойорбун. Таптыыбын айылҕам сааскытын, Чурапчым чараҥар көрсөрбүн, Күн тахсар бастакы сарыалын, Айхаллаан ырыанан тоойорбун. Ол иһин буоллаҕына, билигин олох этэргэ диэри киэн туттабын. Уус Алдан элбэх буола Уус Алдан буолан хаалабын, Чурапчы элбэх буола Чурапчы буолабын. Тугун да иһин биир хайдах да диэбит иһин иһин биир кинилэр кыстара буоллаҕым дии. Ону ону да өйдөөннөр билигин уже хымнааннар дьон дойдум дьоно баҕас олох наһаа үчүгэй сыһыаннаахтар. Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕун оҥорбуттара ол иһин этэбин дии. Кинилэр өйөбүллэрэ куруутун мин ону олтон билэ сырыттаҕым дии. Илдьэ иҥэринэ сырыттаҕым. Кэнчээри оҕо ансаамбылыгар дьэ төннүөххэ эрэ. Манна биир саамай кэрэхсэбиллээҕэ эн оттон бу Россиябыт эстрадатын примадонната Алла Пугачеваны олох илэ көрбүт, өссө тэҥҥэ ылласпыт. Тэҥҥэ биир сыанаҕа аһаа выступадаабыт. Кырдьык ити Татьяна Афанасьевна наар этээччи миэхэ дьэ олоххун дьылҕаан баас олоруппут момент буолуохтаах диэн. Кырдьык оннук. Биһи оччолорго мен хаһыс класс көрүнэбин? Төрдүс класспын быһылаах. Төрдүс класспын буллаҕым дии. Онно биһиги веселые нотки, творчество юных барамыт уһуллубуппут. Вот ону веселые нотки программаҕа биһини кытта биир ол программаҕа кини Алла Борисовна кыыһа Кристина Арбакайте баар этэ. Чээн барахсан олох этэргэ диэри этим миэхин бин үчү оҕолорун курдук биһи олохто кинини билбэт буоллахпыт бу кыыһа быһыдьар диэммит арай сапсаһаххай оло бурдук бисвет дьүһүнэ оһоҕо суох кыыс сылдьар ити билиҥҥитин аччаппы курдук кыыс сылдьар ол чуучалаҕа оонньуургар инник этэ Ону ким да бу Пугачева кыһа диэн билбэт буоллахпыт. Арай Пугачева киирбитэ дьэ бары биллэхпит дии. Олох бурдук рыжная, рыжая копна волос. Маннык олох бурдук олох туох кэтэһэр дьарысы маннык. Туох тилleri били итии итиини биэрэр туох болар грелкала. Ону улахан бу хомуучук. Ынырык өйдүүн билиҥҥээҥи дьэр туох кэтэһэр дьэрин даже өйдүүбүн. Олох кини киирбитэ бары уларыйдылар. Олох ол нууччаларбыт да, ол ыытааччыларбыт да, оччолортон уже ол звезда была дии. Бии таах бары очередна сылдьаахтыы барахсаты кус оҕолорун курдук бурдук бии кэнниттэн бурдук уонтан тахсабыт. Ордук бары бииргэ кэлэбит, тохтуубут, олоробут, бары биир эрээккэ дьиэбит курдук ордук ордук бары ордук кус оҕотун курдук субуруһа дьэбит. Хаарама ким да туора-маара хаамтын бүттэ олох. Онно эмэҕиллэҕин диэбит курдук. Дьэ, бары олох кинини көрөн бараммыт саҥабытыттан маттыбыт. Кырдьык олох ол онно көрбүппүн билигин да олох умнубаппын бу олох харахпар билигин да баар. Ону онтон дьэ кини кыыһа буоларын билэн бараммыт. Чээн барахсаттар бары дьэ туохлаары билэ аадырыһын аадырыһын ылаары кини кытта суруйсаары дьэ туох да оҕолор бары дьэ кинини тула көтөммүт дьэ онно эн тугу эрэ хуруйан биэрэр этэ. Дьэ ол наһаа Пугачева кыыһа буоларын истэн бараммыт дьэ биһи ол кыыс үрдүгэр түстэхпит дьоно. Платьятын эмиэ ол билиҥҥээҥи диэри өйдүүбүн аны хаамай кэрэхсээбитим диэн чукку колгуоккалаата биһи оннук инде көрүлүөп была дии. Конкретно маан колгуокканы кэттин үттээди. Ону буоллаан о кини олох таҥаһа конечно мааны бөҕө. Чөнө боростуой оҕус куоластаах. Аны көр бу хим биир истэбинэ. Боростуой оҕус куоластаах эбит дии санаабытым. Наһаа улаханнык киһини соһуппатаҕа. Тинник оттон Кэнчээри ансамблга Сылдьыбытым устатын тухары сири-дойдуну наһаа элбэҕи көрбүтүм, наһаа элбэх оҕолору кытта билсибитим. Этэргэ диэри наһаа дьоллоох оҕо хаас олох. Этэр аастаҕа димиэхэ. Уонна ити сылдьарын тухары иһин биир билэҕин да бу мин ырыаһыт буолуом, эбэтэр олох атын ханаалаатым ду, баҕар учуутал дуу, оҕо сылдьан, быраас буолуом дуу диэн. Иһин биир ола ырыа чугас этэ. Туох оҕус этим мин. Быраас, учуутал иҥин диэн оҕо эрэ баҕар кырдьык баҕа санаата буолуо дии. Это баҕар саҥа хаҕаран иин иһэммин учуутал буолуом иин диэхтээбитим эбитэ дуу, но хаһан даҕаны бу өйдүүр бэйэбин өйдүүр арый ону-маны удумаҕалатар буолуохпуттан оттон мин олоҕум бартанаар сыананы кытта сибээстээх уонна ырыаны кытта. Аҕам олох кып-кыра эрдэхпиттэн оскуола киириэҕим инниттэн бурдук олоппоско турарын бэйэтин кытта дуэттатар этэ. Оччолортон уже икки куолаһынан дьэти Валерий Ноев күөрэгэйин аҕабын кытта тэбис тэҥҥэ этим. Аҕам оччолорго школаҕа музыка учууталын үлэлиир эрдэҕинэ гастроллууллар. Онно барытыгар илдьиһэр этим. Кини салайар хуордарын тылларын барытын билэр этим, потому что барытыгар илдьиһэр этим. Ити ол аҕабын эккирэтэ сылдьар этим наар. Папам оҕото этим. Нүк эбит. Олүөн олох бу улаатыахпар диэри музыкальный оскуоланы бүтэрэн бар музыкальный училище кириэхпэр диэри аҕам барахсаннаары этэр этэ. Эн олох туспа куоластааххын, олох кими да үтүктүмэ, хаһан даҕаны ырыаһыттарын мээнэ үтүктэр буолума, эн бэйэн айылҕаттан атын куоластааххын, ол куоласкын сайыннаран, онтукаҕын байытан, онтукаҕын сайыннаран истиэрэтэ наада. Ну, били эдэр буоллаҕым, дьэ ол иһин улаханнык хайдыраанньа хайбат курдук этим гынан баран, билигин дьэ кини эппитэ билигин дьэ миэхэ кэлэн кырдьык итэҕэйэбин, сөпкө да эппиттиибин, онуттан кырдьык бэйэм бу үлэлиэхтээхпин, ыллыахтаахпын диэн олох эрэл санаалаах буоллаҕым. Оччотугар оскуола кэннэ? Ханна Оскуола кэннэ сразу музыкальный училище киирэбин. Дьэ. Наһаа үчүгэй педагогка киирэбин эмиэ. Все-таки мин туох диэхпин баҕарабын. Олоҕум бурдук ааһан истэҕин аайы наһаа үчүгэй дьоннору кытта көрсөбүн уонна үчүгэй маннык хадыр бурдук туохтара үчүгэй баай. Эйиэхэ дьылҕа хайдар үчүгэй дьоннору чугаһатан биэрэр, хайдар кэмигэр баар оҥорон кэбиһэр. Ону бэйэм ынырыктык чувствуйдуубун сөп. Ол курдук ол музыкальный училищеҕа Петр Алексеевич Кривошапкиҥҥа мин ыллыы киирбитим дии. Прямо ол иккис курска сырыттахпына Новосибирскай консерваториятыгар ыытаарылар. Дьэ олох барбатаҕым ээ. Бу эстрада ырыаһыта буолар быам тардан эбитэ дуу. Оло операҕа барыахпын олох баҕарбат этим да чиэһин этэбин. Ото иин холобур мин билэр бу доҕотторум кинилэр улахан оттон академическай ырыаһыттар. Эйин куруук истэ сирэ кэрэхсииллэр булах операҕа ыллыахтаах ырыаһыттииллэрэ. Оло барыахтаах этим эдэ. Барбатаҕым олох. Дьэ. Тоҕо барбатахыны тоҕо сөбүлээбэтин? Да хаамай Хаамайтын опера самый искусство чыпчаала буоллаҕа дии. Отоннук бөҕө буоллаҕа дии дьиҥинэн холобур уонна мин улаханнык ол бастакы курска киириэхпиттэн уже Петр Алексеевич олох миигин оннукка уже куоласпын туруоран бардаҕа дии. Уонна олох эмиэ оло инники эрэлэ элбэх этэ киниэхэ ыллыан диэн. Мета сопрано диэн куоласпын сразу күнү туруорбута. Мин буллаҕына ити көстүүмнэри кэтэрбиттэн. Ити парик кэтэ-кэтэ ити ыллыахтаахпын дии, краскалана-краскалана. Мин сразу онтон олохонньуйбутум. Били оччолорго училищеҕа үөрэнэр оҕолор сразу хайаан даҕаны бараҥын сылдьыахтааххын. Турар бу операҕа турар операларга хайаан да сылдьаҕын, барытын көрөҕүн, барытын истэҕин. Наһаа онтон оло бастаан, если честно эттэххэ, мин бастаан онтон улаханнык үрэх барастарбыт. Ой, мин мени муж маманнык парик кэтэн баран ыллыам дуо дии. Э, хуохча лучше буду бэйэбинэн сылдьан ыллаабытым ордук буолсук. Наһаа сахалыы толкуйдаабыккын. Оло оннук, мин оннук толкуйдаабытым ээ. Онно боллаҕына, ол иһин улаханнык ол үөһэ улахан үрдүк чыпчааларга хаддара тардыһаатаабатаҕым. Ону хоруйан даҕаны тардыһаатаабатаҕым. Билин чиэһин эттэххэ бу билин бириэмэ ааспытын кэннэ киһи билиниэн сөп буоллаҕа дии. Вот онтон билигин оны тыбыллыы сылдьарбытын олох кэмсиммэппин. Сөп. Онтон чөтүөр училищеҕын киниэхэ бүтэрдин да Кривошапкиҥҥа? Ох, хомойуох иһин кини мин училищеттан барабын, академия буоламмын барабын. Вот, онтон кини буоллаҕына музыка үрдүкү школата аһыллар дии. Онугун онно көһөн хаалар. Онтон була мин кэлэн восстановись гынан барабын кини үөрэнээччитигэр Александр Поликарпович Алексеевка үөрэнэбин. Биир эмиэ улахан. Ааха, эмиэ биир олох ырыаһыкка. Ааха, ырыаһыкка. Түбэһэбин, киниэхэ үөрэнэбин. Кини же школатын барабын син биир. Ото бу учууталларын эйиэхэ хомойбуттарын биллэрбэтэхтэрэ да? Бу чахчы... Барахсаттар биллэрээхтээбэтэхтэрэ, хомойуох иһин хайалара да суохтар билигин. Билин бу бааллара буллар туох диэхтэрэ эбит, ол бэйэм инньэ дьаһанааччыбын ээ. Дьэ буллаабатын, биһиги эрэлбитин толорботун, иин диэхтэрэ эбитэ дуу, туну хомойуох иһин учууталларбыттан билин ким да. Чэ, оннугар биһиги саха дьоно сүрдээҕин Анастасия Готовцева куолаһынан сахалыы нарын истиҥ ыралыы истэрбититтэн дьоллонобут. Онон сэргэ ылы туох барыта үчүгэйдээх диэн. Онну курдук дии. Сөп. Салгыы чөтүгэр училищены бүтэрэн барангын? Туохха бардым. Эрэл вокальный ансамбль. Сөп. Ити эрэлгэ бардын кыыһын төрөөбүтү да хуохтанна. Өссө төрүү илик. Сөп дьэрэ. Онно дьэ мин Эрэл диэттон Бардын ар поисках диэбит курдук ти. Балтым очолорго эрэлгэ үҥкүүлүүр этэ. Эрэл Сима Петровна салайааччылаах Эрэл народный ансамбль очолорго уже ынырыкты биллэр этэ батта. Вот ону кини вокальный группалаах этэ. Герман Клава Хатылаевтар, ити Марианна Федотова бар. Айталина Дамова. Инникилер инникилер олох. Ити именно ити триолар биллибиттэрэ бастакы эрэли кинилэр таһаарбыттара. Айта, Лена, Аня. Хеп ол кэнниттэн дети Германнаах кэлэр буолта. Мин буланна Германнаах составтарыгар кэлэбит. Вот, онно дьэ эрэл онно уже олох саамай будук аатырга дьэр дьити оо бүлүү оо бүлүү ити кыргыттар истэбин. Ну тистер буллаҕым дии. Оччолорго дьэ радиоҥ индиэн сахалыы ырыаҥ диэн дьэ арый сайдан эрэр этэргэ диэри диэбит курдук буллаҕа дии. Уонна то магнитофоҥҥа лиэн кассетанан дьэ миэхэ баар эрэл диэн. Вот ол ыһыртахпына балтым миигин иддьэр ол Германнаахха дьэ ыллата дьэр. Ону тиийэн бараммын олох хаалан хаалабын. Вот уонна дьэ ити Дьокуускай тоҕуон икки диэн эстрадный конкурстара урут бааллар этэ. Дьэннэ лауреаттыыбыт, иҥин диэн эмиэ бастакы дьэ улахан сыанам, сыанаҕа тахсыым диэти саҕаланнаҕа ити дии. Онтон умай-умай чүмэчим кэллэ Степан Васильев киэнэ. Титидик аргаайдык тиидик дьэ баран истим, ыллаан истим. Хин дьон билэр Дьэ, оччолорго фамилиям иэн атын чэбэ арааһынай буолан олбуйгарса. Ким буола сылдьыбыт? Белолюбская диэмин оччолорго. Ол биир бириэмэҕэ эмиэ истээччибин буккуйа сылдьар кэмнэрдээхпин. Анастасия Белолюбская диэн. Вот аҕатынан. Аха. Хо-хо-хо-хо, бетохто онно тиэлик. Онно тиэликпит. Онно тиэликпит. Вот онно ол сылдьаммын ити умай-умай чүмэчим Степан Васильев ырыата дьэ бастаан дьэ ынырыктык ыллаан иһэммин. Дьэ. Эйин эмиэ биир көтүппүт ырыа Ааха, ити миигин эмиэ бастакы ааппын булахан сыанаҕа ааттаппыт ырыам дьиҥинэн ити умай-умай чүмэчим буолар. Светлана Юргина тылларыгар, Степан Васильев мелодиятыгар. Олай үчүгэй. Үчүгэй ырыа дии. Онтон дьэ. Вот, онтон дьэ оҕом аҕатын көрсөбүн. Уонна 95 сыллаахха оҕолонобун. Кыыһым наһаа кэтэһиилээх этэ. Хомойуох иһин бастакы оҕом өлөн хаалбыта, ол кэнниттэн 13 сыл буолан бараммын дьэ наһаа кэтэһиилээх оҕом 95 сыллаах этэ кыыһым төрүүр. Вообще бастакы оҕом хайда төрөөн баран өлбүтэ дуу? Ааха, өлбүтэ. Вот ол кэнниттэн буоллаҕына дьэти ыллыы барар буоллаҕым дьэ оҕобун уже сүтэрэн бараммын ыл. Ыарахан кэмнэр этэ, конечно. Ол иһин буоллаҕына хайдара ол чугас дьонноруом игин поддержкалаабыттара. Ол балтым игин холобур чэ сэргэхситэн игин дьиэбит курдук буоллаҕа дии. Ону таһын биир ыллыырбын билэр буоланнар наар били ырыллаатаҕына туойдаҕына сэргэхсийэ диэн бары дьоннорум хайдар оннук ханаалахтар этэ. Ырыы олох күүһэ улахан эбит ээ. Наһаа күүс. Хайдах баар түгэҥҥэ Оруола эйиэхэ мин олохпор оруола уонна күүһэ наһаа улахан. Ыарахан даҕаны үөрүүлээх да түгэннэргэ мэлдьи ырыа аттыгар баар. Сөп, дьэ оччото кыыспыт төрөөтө. Төрөөтө. Мин дьонно оҕолонон били кэтэһиилээх боҕом буолан олох сыанаттан барабын, ырыабын тойоппун тохтотобун диэн дьэ санааҕа кэллим. Дьэ саҥардыллан Улин хайа кэмҥэ эмиэ тохтуу олох баран хаалабын. Дьэ онно бүтэрбиттэрэ буолуо. Вот онтон Чурапчыга тиийэбин дьэ. Ол Чурапчыга хараттахпына Аркадий Михайлович Алексеев ол конкурса буолбута. Ылла эдэр саас. Онно дьэ мин дьэ ол жюрилары аһатаммын иһин дьэ ол клубка үлэлиһдьэбин, театрга үлэлиһдьэбин тиийэммин. Вот онно оҕом хастааҕы, тоҕом онно уже түөттээх биэстээх буллаҕа дии улахан булла. Дьэ ол Аркадий Михайлович олох Онно эн оччотугар Аркадий Михайлович тиийбитири хайаатыҥ ыллаан иһитиннэрдиҥ конкурска кытынныҥ дуһуохту ол кинилэри ол көрсөөччү уже туохтаабат буоллаҕа эдэр эдэр ырыһыттарга бile Аркадий Михайлович конкурсу буолар бар бар ону просто ол үлэлии ол киирэ тахса сылдьарбын көрөн Михайлович ыҥыран ылар буолла диэн оны этэр бу кыз хабонна сылдьар туун хажааманныан бу дьон дьэ соһуйар онно олох үтэрэн бара сылдьабын диир дьонун аан бастакы миигин этэргэ диэри ити муна тэнэ сырыттахпына диэххэ дуу кырдьык олох этэргэ диэри улахан сыанаттан олох тэйэн ырыабын тойукпун олох хааллара сырыттахпына аан бастакы миэхэ итэҕэйбит уонна бу төттөрү оттон иккистээн тыын киллэрбит улахан сыана аҕалбыт киһи Аркадий Михайлович Алексеев. Кини бэйэтин группатыгар ыҥыран манна Дьокуускайга аҕалар. 2003 сыллаахха дьэ көһөн күккүрээн аны манна Дьокуускайбар төттөрү кэлэбит. Онно уже Николай Сибиряков Чараҥ вальса баар, Дьикти сайын баар, Иэйии баар, ылланар, манна радиоҕа. Аны этигэн хомуска туохха киирэн хаалабын? Номинация киирэн хаалды. Аха. Икки номинация киирэбит. Чараҥ вальсынан. Чараҥ вальсынан. Ырыаһыт дьахталларга онно буоллаҕына хит года диэн икки номинация киирэн хаалабын. Титирдик эр ылынаммын, ыллыыһыкпын диэммин эмиэ төттөрү төннөн тахсабын быһыана бар. Оччотугар арай иннэ алҕас түгэн диэн баар дии. Түгэн диэн баар. Арай ини Аркадий Михайлович Чурапчыга көрсүбүт буоллар баар кырдьык ол клубкар үлэлии сылдьыаххын эмиэ өйбүт. Иччиэм эбитэ буолуо. Ити эйиэхэ Николай Сибиряков олох айар үлэҕэр биир бэлиэ миэстэни ылар диэн. Это самый улахан аха миэстэни ылар диэххэ. Чараҥ вальсы диэн сыала ити кэминээҕи ырыалар ити сааскы ырыа кинини баттар. Бу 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 бу. Ити самый кырдьык миигин бу этэргэ диэри иккистээн бу улахан санаа тахсарбар тыыннаабыт ырыаларым буллаҕа дии. Ону кини туһунан аҕыйах тыл этиэххин сөптө кини туох киһи этэй? Кини буоллаҕына, аха, кини буоллаҕына бастаан мин Чурапчыга кэлэрбэр мин кини олох рок музыкант иһин курдук. Тэн кини туох ырыаларын билэр тим лирическэй ырыаларын, оҕо сааһын, ньургуһуннары, дойдум умсулҕанын син биристэр буллаҕын билэбин. Ньургуһуннар эмиэ киниэнэ эбит. Киниэнэ, кини лирическэй ырыалардаан билэбин гынан баран кини мин Чурапчыга тиэрим саҕанан больше рок били хуруйар этэ. Рок поэма индиан инниктери хуруйар этэ. Онно Марианна Романова Таина диэн оччолорго эмэ Сунтаартан кийиит кыс кэлэн үлэлии сылдьар этэ. Кини более маннык били сахалыы куоластаах этэ. Ол иһин кинини кытта үлэлииллэрин истэр этим мин наар били роковай ча маннык будук кылаһахтаах эҥин ырыаларын үөрэтэ олороллор наар истээччибин. Ону бу миэхэ ырыа биэрэ диэн олох даҕаны этэргэ диэри хэрэйбэт да буоллаҕым дии. Ону ол биирдэ кэлэн миэхэ Николай Максимович маны халыҥ бабудук кыһыл блокноттаах улахан бабудук. Ону хоһоон бээ хурулла сылдьарбыт. Анастасия миниэхэ ырыа биэриэхпин баҕарабын, бу хоһооннортон көрөҥҥүн сөбүлээбит хоһооҥҥун талыан этэ дуо диэтэ. Ону мин, конечно, сэҥээрэ иһиттэҕим дии, чуларга ырыа тойук хуох буоллаа дии, миэхэ саҥа ырыам хуох. А так, хим биир оттон ыллыахпын баҕарар бөҕө буоллаҕым, саҥа ырыаны ыллыан ким баҕарбат буолуой. Вот, ол иһин буоллаҕына, ол арай Чараҥ вальса диэн хоһоон Афанасий Ларионов хоһооно икки эрэ куплеттаах. Икки куплеттааҕын иһин мин бастаан өссө көрбүтүм. Ырыаны ыллаан көр эрэ диэбитим. Били текста аҕыйах диэҥҥин. Текста аҕыйах диэҥҥин Онно буоллаҕына арай ыллаабытыгар уже олох хайдара атын. Бу ырыа хайда сразу олох сөбүлээбитим итирэн истээт даҕаны. Ону Коля олох атыннык ыллыыр. Кини били гитаранан охсон ыллыыр дии. Ол иһин хайдар олох атыннык ыллаатаҕа дии. Ону буолаҕына ой бу ырыаны үөрэтиэххэ диэтим. Сразу Михаил Эверстов билигин бу НВК-ҕа звукорежиссерунан үлэлиир Михаил Эверстов. Кини онно биһиэхэ үлэлиир звукорежиссерунан Чурапчыга баар. Сөп-сөп барба. Кини сразу фонограмматын оҥордо. Фонограмматын оҥордо, мин ыллаатым. Дьэ онно Коля олох истэн бар олох хараҕа бу билиҥҥээҥи дьири бар. Бырыа хит буолуо диэтэ. Ону мен хит диэн тугун да билбэппин оччолорго эппит олохтоон. Хит диэн туох диэн ааттаатаҕа буолла диэн билбэт буоллаам. Вот онтон дьэми бурдук дьэбили сборнай бурдук ручканан бурдук эриэ-эриэ дьэби курдук дьэ чурапчылар бэйэлэрэ айыллааннар туох таһардылар. Кассета. Кассета. Онтугабытын презентациялаатыбыт. Гинчеби үлэ хамнас элбэх оччолорго да мээнэ илиибитин бурдук туттан олорбоппут. Наһаа үчүгэй коллективтаах этибит. Ол үлэлиир кэмнэрбэр олох бары эдэрдэрбит, олох наһаа да үчүгэй кэмнэр, ол кэмнэр эмиэ олох оннуоппун, мин олоҕум эмиэ саамай биир умнуллубат дьоллоох түгэннэрэ, онно же Стаспын көрсөбүн диэбит курдук, ыччата барыта инникчэ тиийдик салҕанан, тиийдик хайдах эрэ ыпсан барыта тиийдикчэ. Чараҥ вальса тиийдик аха ырыата үөскээн тахсан кэлэр. Онтон оду куоракка кэлэн хаалар. Көмүс кыымы ыһыахтанан күһүн манна саҕаланна чараҥ кини солкотунан чарас-чарас былат банна Күн кэлэр санаабакка күннүүр оонньуур буолулара сайын манна күөх тунахха санаа күүрэр кэмэ бара кэлэр иһэр сэбирдэхтэри тэҥҥэ тэҥҥэ эргийдилэри чахчы дьикти Чахчы кэрэ чараҥ вальстан вальстан эрэри тэлэриһэ сэбирдэхтэри тэҥҥэ тэҥҥэ эргийдилэри чахчы дьикти чахчы кэрэ чараҥ вальстан вальстан эрэ. Насиян салгыы өссө бу Туймаада государственный ырыа ансамблыгар эмиэ ылды ылды сылдьыахтааххын. Ити туһунан кырата кэпсээри тоҕо баран хаалбыккыный? Туймаадаҕа ыллыһы Мин олох Светлана Павловна иин ыытыан баҕарбатах буолуохта эн курдук куоластаах киһини. Аттын аха. Чэ Ото инне иһин биир олох тахсан кэлэ турар. Иһин биир олох хайдах маннык этиэхпин баҕарабын. Мин все-таки хайдах киһибиний диэххэ үһүбүй. Резко оҕуспун хайдара түргэнник баһаарыны ылынабын иин диэххэ ити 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 майгым ити туймаадаттан барарбар арааһа арый маннык тахсан кэлбитэ быһылаах. Хэ? Онно буоллаҕына Туймаадаттан барыым диэн бэрхэддэх этэ. Радио хоругар үлэлии барбытым. Аха, оннук эбит. Оннук, оннук сөп. Радио хоругар кэлэбит. Тоҕо диэтэххэ, бэйэм сольнайдык үлэлиэхпин баҕарабын. Уже сольный программабын иин оҥостон бэйэм ыллыахпын баҕарабын сольный ол кэмнэргэ. Ол иһин буоллаҕына радио хоругар кэлэбин, потому что радио хоругар хайдара онно үлэлииргэ эҥин быдан кыах баар этэ. Кыах баар этэ. Арый бириэмэлээхпин. Раиса Захарова ми биһи хорбутуттан таҕыстаҕай. Да. Мен холобур онно Раиса Яковлевна ырыаларын, онон оттон биһи олоҕун истэн, уже очолорго билсэбит, иҥин диэбит курдук ти онно кэлэн наша сөбүлэ творческай группалаахтар да диэр Кай Михайлович иһин. Вот ол онно иҥин холобур сэҥээримин оннук ыллыахпын баҕар соҕотоҕун ыллыах баҕам били туохтаан этэргэ диэри миигин бу радио хоругар аҕалбыта. Ол радио радио хоругар же ыллыһы дьабын бастакы айар киэһэбин оҕорбутум 94 сыллаахха. ДК Кулаковского. Онно үс эрэ фонограммалаах этим. Уонна барыта гитарана. Оччотооҕу зритель олох көрөөччү олоҕутун дии. Улаханнык ол эн фонограммаары наадабат именно боят куоласкын именно Онон дьахай шуйда концерым ааспыт тоҕус толору залга. Наһаа оло бастакы хаама ситиһиилээх концерым этэ. Тена тахсан тахса-тахса гитаранан ыллаа да ыллаа биһиги. Отон эн биирдэ эмиэ ити ыйытыыга маннык эппиэттээбитиҥэ. Ити туймаадалаах ыйытыыга. Онно эн ханнык куолаһынан лыытыбын альт этин дуу эбэтэр меццо-сопрано этин дуу? Онто иһин бир үһүс куоска турда. Үһүс куоска. Ону бир альтовый куос. Анны кут ону биир нотаны ыллаарыбын дьэ айанна дайынна буолар этим диир этиҥ. Оннук буолар бээ буоллаа. Ансамбльга оннук буоллаҕа дии. Оннук бээ буоллаҕа. Ото иһин бир Туймаадаҕа дьон наһаа үчүгэй эмиэ сир дойду бааны көрбүтүм, айаннаабытым, гастроллаабытым, иһин үлэлиир кэмнэрбэр баҕас олох эмиэ сүрэхпиттэн кыһаллан туран ыллаатаҕым тойдаамын дии. Бастакы түөрт сылбар баҕас наар гастроллаабытым. Дьокуускайга аҕыйах тыллыыр этим. Дьокуускайга улаханнык кэлбэт да этибит. Этэбин дьэ Бэстилиэнэй паромунан туораан бараммыт өрүс турдаана кэлэр этибит. Дьэ ол онно оҕон ханна сылдьарый диэн ыйытыы эмииттэн ол кэмҥэ дии. Ол кэмҥэ оҕон ханна сылдьарый ону чийтаар олорун. Онно буоллаҕына мин дьолбор оҕобун куоракка кэлэн бараммын музыка үрдүкү школатыгар иттим. Конечно, күһүн кэллэхпит дии биһи туох баар барыта бүппүт, набор бүппүт. Онутон тиийбиппэр инни диэн эттэхтэрэ дии да дии. Вот онтон буллаҕына мин дьолбор Японияттан Саюри Сан диэн флейтистка учутал кэллэ. Ону оҕобун флейтаҕа кини ылабын диэн ылла, үөрэтэ. Этэбин дьитим мин мин олохпор эмиэ наһаа үчүгэй инник табыллан хаалан мин үлэлиирбэр миэхэ кыах биэрдэ дии кини. Вот онно дьэ ол оҕобун оннук туттаран кэбиһэн баран аха флейтаҕа дик туттаран кэбиһэн баран маама баран хааллаа дии. Ыйынан хуохпун билигин олох буолуох саамай олох барҕа махталларбын олох бар учуталларбар воспитателлэрбэр тириэрдиэхпин баҕарабын олох кини төрөппүттэрин оҕобор солбуйан улаатыннара киһи оҥордохтор хаамай ол переходной возраст иэн диэн кэмнэргэ дьэ маамата онно гастролу ыһырыттаам кэлэммин оҕобун че неделя курдук ылабын онтон эмиэ барабын диэби курдук Ону тоҕом билигин эмиэ бэйэтэ айар үлэһит буолан эмиэ айар маннык туруктаах туох эйгэлээх киһи буолан өйдүүр миигин. Оҕобут аатын этиэххэ эрэ. Ульяна. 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 Биир кыыстаахпын Ульяна. Вот кини билигин филармония оркестрыгар флейтистка үлэлиир. Вот ол иһин кини эмиэ тэнник музыкаҕа инник олоҕун анаабыт буолан Хин биир өйдүүр. Если бы мама оннук гымматаҕа буоллар, билигин биһи туохпут да суох этэ. Туохпут да суох буолуо этэ. Оннук үлэлээбэтэҕим, инник айаннаабатаҕым буоллар. Хин биир ынырык элбэх үлэттэн тахсар, ынырык элбэх этэргэ диэриэн, хин биир туоххун эрэ маннык биэриэхтээххин толук, чтобы обратно эн тугу эрэ төттөрү арыы үчүгэйи, сырдыгы тугу эрэ кэрэни кыдьык аат суол оҥостуоххун баҕарар буоллаххына, ырыаһыт буолан баран син биир хайдах эрэ оттон ыллыахтаах былаан диэн ырыаһыт буолан баран ааттаах-суоллаах ырыаһыт буолуохтаахына так мээнэ ол күннээҕи ырыаһыт диэн мин олох өйдөөбөппүн ол иһин ол элбэх үлэттэн сыраттан тахсар ол иһин оттон оҕом өйдүүр бөҕө буоллаҕа дьэ ол иһин урут ханнык эрэ бириэмэҕэ конечно кыыһырар этэ миэхэ эн миигин оннук хаалларбытын эн миигин оннук барар этин инти билигин наһаа өйдөһөбүт кини бэйэтэ кини бэйэтэ ыал ийэтэ кэргэнэ кэргэнэ ол иһин ото барытын өйдүүр буоллаҕа дии Дьэ сиэн таптала диэн хайдах эбинас? Уай, олохону хайдах тылларынан киһи этиэбитэ буоллар ити тапталы ити атын эйгэни ити киһи олох мин сарсыарда эбээ диэбитинэн уһуктар. Олох күммүт, ыйбыт, баарбыт, суохпут, олох этэргэ диэри чугдаара чуораанчыкпыт саамай дьиэбит иһин сырдатар, олох этэргэ диэри Ата кини баар буолан олох өссө ыллыахпын баҕарабын, өссө этэргэ диэри туур айан-тутан үлэлиэхпин баҕарабын диэбит курдук ити концерт туһунан били этэн кэллэхпит эмиэ кырдык туораан хааллым быһыылаах. Концерттарбын мин оҥорор буоллахпына именно бу эмиэ ис турукпуттан барыта. Мин бэлэм буоллахпына, если мин бу сыалай концерт оҥорор программам ырыам-тойугум бэлэм буоллаҕына, или ханнык эрэ туора улахан даатаҕа приурочу гыныахпын сөп. Холобур концертпын дии. Концерт мээнэ ыллым да хайда мээнэ хомуйаммын оҥорбутунан барыахпыный. Хин бир бу бэлэм буоллум быһылаах. Концертырбын наһаа сөбүлүүбүн аны. Сөп. Ыарахан, конечно, концерт тэрийэр гынан баран, ыарахан диэн баран хомунан баран олордохо туох да тахсыбаппын. Ону холобур айар бөлөххүн мэлдьи илдьэ сылдьаҕын дуу бүтэн сырыах сыллартан иһэҕин дуу холобур Самое то мин основной костяктарым диэн мин стааһым этэ, кэргэним, он Амгалена. Ити икки киһи баар буолан мин туохтан да куттаммат этим. Барытын кыайар этибит, барытын оҥорор этибит, барытын ситиһэр этибит. Оннук эти. Ол иһин. Сөп оттон гастролга айаннар төһө ыарырҕатаҕыный? Эбэтэр үөрүүнэн бараҕын дуу? Үөрүүнэн барабын мин оло. Быйыл хаһан да сылдьыбатахпын олох ырыттым. Ый айы ырыттым. Мин журналист буоллаҕым дии. Эмиэ командировка иҥин диэн баар ээ. Оттон журналистар улуустанан бараллар. Мин буллаҕына айанар идыгырҕатабын. Ыарырҕатаҕын. Уонна бу студияҕа олордоҕум. Да мен олох ыарырҕаппаппын. Да дьэрэ. Наһаа дьиибэ дии. Мин тугунан баҕар айанныахпын сөп. Ыт да буоллун, бураан да буоллун, таба да буоллун, моторка да буоллун. Дьоно туора көрдөөх түгэннэр бааллар дуу, элбэхти булла. Ой, дало инни наар ыйыталар хэп. Ону бүгүн эмиэ толкуйдаан аа кэлбитим гынан мин хыргын барыта көрдөөх быһылаахту хайдах ондукту олен олох бу диэн олох чорботоммун тугу да аны кыайан кэпсиэхпин билбэппин. Верхоянскайга алларанан. Айаннаан испит случайбыт баар этэ, онно маснабыт бурдук били туга радиатора тоҕо тэптэ, дьэ бары сирэх харах дьэ буруотара оло ньамах курдук буолан хааллыбыт, онно дьэ оҥоро хатыыллар уолаттар дьэ тугу эрэ килиэйдээн туора оҥоро хатыыллар, конечно, онтон тоҥнубут, тахсаммыт костер отуннубут, Ону олох киинэҕэ курдук ырыых ханнар онно буду буруо таххар. Көбүүс күнүтүк үөһэ. Дьон олох аһатар онно тиийэххин диэн буолла дьэ буду били тымныы маннык туора дьэ бэппин ол терминнэри онно оҥостоммут дьэ тиийдибит. Сылгыһыттар эбит. Сылгыһыттарга киирэн кэллибит. Та эттериҥин барыта та туох эн дьиэ биһиги да терраса эн дьиэ хуох эттериҥ барыта бу тэлгэнэн быһатар онтон бастаан соһуйдум се ыттара тыа хаталлар биһи ыттар пахай онно ньам кыннар бытар апы боталлар эттериҥ бу барыта хаталлар ара дьиэ киирэн кэллибит э дьиэ тутуор улахыма маннык тимир оһох турар хараҥа хараҥа баай дьиэ борук сарык кып-кыра түннүк им баллаайын борук сарык онтон доҕор ол тимир оһох ханныттан дала сарыы этэрбэстээх кып-кыраҕа сүүрэн таҕыста бай Ой, мин олох хаһыта түһэн барамын аттыбар турар киһини олох куһа түстүм. Олох сөллөкүннэрэ диэн бу буолла диэн аатым. Кып-кыра олох бурдук хап-хора наһааныр кып-кыраҕа сүүрэн таҕыста. Дьэ ол онно соһуйбуппун олох. Ол бэйэлэрин оҕолоро эбит Бэйэлэрин оҕолоро. Сырыт этбэстээх ин олохон бу оһох кэнди бу дьүлүн оттут улахан батым. Ол кэнти сүүрэн таҕыста. Мин оҕора оҕону көрүөхпүт тиэбэ паллахпыт. Ара хаддere туох тымныы баҕайы дьиэ бурдук. Хаддere били Хэтте бу Бэйэтэ үүтээн диэби курдук. Үүтээн, үүтээн. Онно киирэммит оттон дьоол оһохторун оттоннор, онно ирэммит, онно же туол массыынабытын оҥостоммут дальше айаннаабыттаахпыт. Билим аны моторунан олорор буоллахтара дии. Халлаамы хараҥарда мотор холбообаттар, ол сылгыһыттарбыт үлэлээн кэллэхтэринэ кинилэр бэйэлэрэ эрэ холбууллар эбит. Ону бу оһох сырдыгар ордук били ас астааччы ону ийэлэриҥ им баар быһылаах оннук олороллор эбит. Ону ордук олороллор ордук по жизни оннук олороллор. Наһаа соһуйбутум чэ киһи араанай маннык но төһөлөөх элбэх киһини абыраабыттара буолуо инник ааһан иһэр айанньыттары иҥин. Бары тохтоон ааһан чэйдээн ааһаллар эбит. Онно улахан саҕас онно көрбүт улахан куобахтарбын билиҥҥээҥи дьири көрө иликпин. Верхоян куобахтарын онно көрбүтүм. Бурдук айанан бан тураллар этэ. Оттон бу Настя эйиин холобур кэрэ куоласкын сэргэ эн таҥаскын сапкын дьүһүҥҥүн эмиэ кэрэхсииллэр. Ким эйэ көмөлөһөрүй дуу, бэйэҥ толкуйдуугун дуу таҥаскын Ой, сапкын? ити ити өттүгэр көмөлөһөр дьонум наһаа элбэхтэр. Олох бу биир модельерга төлөлүүбүн диэн эппэппин, биир холобур бу визажиһыгы төлөлүүбүн диэн эппэппин. Ону тоҕо диэтэххэ, билигин ити идэни баһыйбыт дьоннор наһаа элбэхтэр. Наһаа элбэх эдэр оҕолор бааллар, саҕалаан иһэр, уже этэргэ диэри олох мастера своего дела наһаа элбэхтэр. Ол иһин этэргэ диэри олох бу чуо бу кинини кытта үлэлиибин диэн эппэппин. Но оттон бастаан бу улахан сыана тахсарым тахсарбар Дима Васильев улаханнык көмөлөспүтэ. Сирэйгин хараххын оҥордо. Сирэйбин харахпын буттун дьоҥҥо тахсарбар. Вот, онтон буллаҕына таҥас-сап өттүнэн билиҥҥээҥҥэ диэри Дора Махардырованы кытта үлэлэһэбин олох. Күн бүгүн бу киниэхэ холобур костюм заказтаан кэллим диэхпин сөп. Ол иһин ити өттүгэр көмөлөһөр дьон уоннаттан өйүүр дьоннорум наһаа элбэхтэр. Оту бэйэн төһө иистэнньэҥҥиний? Ийэ буолан баран да киһи хатаабата уһуох эбит диэн олох оннук туохха кэлбитим. Оҕом кыыһым кырар даҕаны барытын бэйэм тигэр этим куркатыгар тиийэ. Мен хайдар оннук курдук билбэппин сөп, ол гынан хата хэрэйэбин. Тигэрэ буолу диэн. Тигэбин ээ. Ой, тигэбин ээ диэн. Ото киһи атаабатаҕа диэн хуа. Мен олор холобур ийэн дьиэҕэ хуох буоллаҕына хайдара киһи тэһийбэттии. Ийэн өрөбүл күнү буоллаҕына оҕото дьиэҕэ олох сып-сырдык, дьиэҕэ наһаа үчүгэй. Маамам баар буолан наһаа үчүгэй Билигин бэйэм ийэ буолан олордоҕум дии, эбээ буолан олордоҕум дии. Ол иһин оҕолорум мин баар буоллахпына ырытты үөрэллэр эмиэ. Аҕыйахта да буолар иһин биир дьиэбэр олордохпуна иһин биир тугу эрэ астаан, тугу эрэ иһин биир оттон иһин биир ийэ буоллун даҕаны ол этээн ас үчүгэйин син биир оҕолоргор биэрэн урут холор мин нааһынатым маамабыт эрэйдээх наар иһин биир биһи үчүгэйин барытын биһи сиибит онтон кып-кыраны аһыыр маамабыт ханнык ханнык инник наар толкуйдуур этим бэйэм испэр Билигин бэйэм ийэ буолан бараммын дьэ биллим кырдьык киһи ийэ буоллаҕына бар олох тугум барыта уларыйар өйдүүн санаабын. Ото ас чааһыгар хайдаххыный? Асчыт быһыытынан. Ас чааһыгар ас чааһыгар эт аһа олох үчүгдүк буһарабын. Ууга эти бараҕан бараммын дьэ мини буһарабын. Бу Анастасия Готовцева фирменный бүлүүдэтэ диэн ыйыттахтарына туох диэн? Оннук диэн уох эмиэх. Барытыттан кыра-кыралаан көрөммүт да билигин Google тебе в помощь диэбит курдук киһи аһатаабата диэн хуохпутта. Ол иһин син бир барытыттан кыра-кыралаан астыы сатыыр буоллаҕым дии. Но олох наар бурдук наар бу мин аспын бу миэнэ диэн мин холбор Маҥнай ити радио үлэлиһиддьэн билсэрбэр эн өссө оччолорго ити билигин оттон таҥара дьиэтэ буолан эрэр чарайыкка уопсайга олорор этиҥ хоско. Хорооммут диэн ааттыыбыт ону таптааммыт. Ол ити кэмнээҕиттэн кыратык ахтыахын хайдары артыыстар бары ити кэми наһаа истиҥник саныыллар. Наһаа истиҥник. Мин да онтон олох ордубаппын. Мин да саамай дьоллоох кэмнэрим диэхпин баҕарабын сөп. Саамай олох Стаспынаан дьонно биһи наһаа дьоллоохтук олорбуппут ээ. Бу хорооҥҥо олоробут дэммэт этибит. Этэргэ диэри мин бу кэнники эргитэн санаатахпына, мин ол кэмнэргэ хайда эрэ барыта олоҕум туох баҕайы этэ. Кыайбаппыт дьэн хуох этэ. Биһи киэһэ аһыыр хлеб да хаччыбыт суох буола биһи онтон улаханнык хайдар санаарҕаабат этибит. Хайдар инник наһаа үчүгдүк наһаа дьоллоохтук олорбуппут. Хадыр кыһалҕата хуох курдук. Кыһалҕа хуох этэ. Тоҕо диэтэххэ иккиэ буоллахпыт дии. Аны биһи олох наар барытыгар бииргэ сылдьар этибит. Ырыабыт буоллун, үлэбит буоллун, айан буоллун, наар бииргэ сылдьар этибит. Оннук этэ. Сорох дьоно билэ этэллэр, дьэ мин дьиэҕэ эмиэ кини, үлэбэр эмиэ кини буолуо дуо диэн, холобур, мин оннук истээччибин дьүөгэлэрбиттэн да истэр этим, холобур. Но мин хайда эрэ именно биһи Стастыын олох наар барытыгар бииргэ сылдьар этибит. Олох барытыгар бииргэ ол иһин ол кэмнэрэ хайдара олох. Онно мен ситэрэн биэрэх баарым холобур эн кэнсиэргэ биир-икки ырыаны да ыллыы холобур уопсай кэнсиэргэ кэллэххинэ Стас куруук баар буолар. Ата. Уонна туох баар дьээн флешкаҕын звукорежиссерга илдьэн биэрэр кини буолар этэ. Кини буоллаҕа. Туох баар көстүүмҥүн аҕалан биэрэр кини. Олох барытыгар бииргэ сылдьар Онно олох ол иһин ол ити ол уопсайга олорбут кэмнэрбит биһиэхэ биһиэхэ эрэ буолуо да. Онно олорбут бу биир идэлээхтэр артыыстарга бары наһаа үчүгэй ол кэмнэр наһаа үчүгэй Ол кэмнэргэ ити эргэ таҥара дьиэтигэр үлэлээбит чарайыппытын, театрбытын наһаа күндүтүк саныыбыт билигин олох. Син биир олорон хайаан да онохтон ааһабыт. Ахтабатах күмүттэн хуоҕа булу. Билин тигэн оттон бэйэтэ история буолла. История буолла ди билин уже. Эһигэр олорон хааллаххыт. Ди. Билиҥҥи эдэр көлүөнэ онно олорботох буолар булла. Хуох булла ди. Билигин аны театрга ылан көрдөхө хим бир саастаах ырыһаттартан мин бу хим бир мин була уонна эдэр поколение булла ди. Биһи хаастаах ырыһаттар биһи холобур биһи хааллахпыт уже ди. Ол иһин холобур биһи кэпсээммит ол уже чарайыппыт, ол уже уопсайбыт. Мин Стаска сүтөхтөөн ааһыахпын баҕарабын. Хаһан хайда билсибиккит? Чурапчыга диэтигит Чурапчыга. Кини эмиэ онно үлэлиир этэ. Кини ииттэн балыс этэ бу. Балыс. Сэттэ сыл балыс. Эдэр оҕо имбэ буолла. Мен улахан бастаан хайдах бу дьон өйдөөбөт диэппин хаһан инник буолбута эбитэ буоллар. Ну тинник хайда эрэ буолан хаалбытчы. Ороо инник буолар эбитчи. Эн наһаа чугас киһигэ хаһан билсибиккин билбэккин. Куруук киһини өйдүүр буолуоххуттан Арай кини баар курдук хөп. Ону буоллаҕына Стас он киһи быһыытынан наһаа маннык биле кэпсэтиҥҥэ эҥин буоллаа дии. Кини постоянно баар аттыгар. Элеккэй бөҕө этэргэ диэри душа компании постоянно кини баар баар баар. Онто хайда инник биһи бурдук именно же бу биһиги бурдук инник мин кинини таптаабыппын диэн хаһан ону өйдөөбүтүм өйдөөбүтүм да арай санаабар наа кини таптыыр курдук. Хаамай уонна олох кырдьык бу таптал диэн кырдьык киһини таптал диэн олох атыннык олоҕу олордоҕо мин же уже этэргэ диэри мээнэ бурдук уже итэҕэйбэт иһин баллаҕын дии вот иһин биир хайдаара тохтук ылынар баллаҕын дии хайаан оннук буолуой диэн төһөлөөх элбэхтэ бэйэбиттэн ыйыппытым буолуой ама бу мин аналым буолуо дуо бу мин таптыыр киһим буолуо дуо диэн төһөлөөх элбэхтэ бэйэбин бурдук ыйытаммын ыстааһар эдээбиттээҕим да элбэх буоллаҕа дии. Онтукам баара дьэ кырдьык аһаа дьиннээх таптал диэн кырдьык эн сааскыттан ыйыппакка кэлиэн сөп эбит. Оттон дьэ Холбостугут. Аха сыбаайбалаатыгыт. 10 сыл бирге олорон баран онтон сыбаайбалаан. Ата жиңер сыбаайбалаабакка да киһи билигин ата аныгы олох сиэринэн булун ите. Оны эһиги булла каян даҕаны Адары кылыахпын баҕадым, сыбаайбалыыбыт то диэбит. Кини түбүлэ Кини. Кини хаһан да инник утары тугу эппет этэ онна хаддар инник. Үөрэ көтөттөн нусаны мин бырааһынньыктары тэрийэрбин инааһа билүүбүн. Ол иһин хаддара именно бурдук аны хин бэйэ-бэйэбитин билистибит уже этэргэ диэри эр ойох диэн буолан дьиэ кэргэн дьиэ ячейка буолан олоруохпутун сөп буоллаҕа диэммит. Онтон ыла өссө олохпут өссө уларыйбыта, өссө этэргэ диэри олох дьиннээхтии дьэ олох мин наһаа бу аат-суол ылан бу билигин ыллыы туойа сылдьарбар кырдьык сааспар махталым наһаа элбэх. Кини көмөтө, кини өҥөтө наһаа элбэх манна. Кини олох этэргэ диэри кыдьык эппитин курдук олох барытыгар бииргэ сылдьыһан олох сүрдээх наһаа өҥөлөөх олох. Мин олох онно киниэхэ наһаа махтанабын, конечно. Оттон бачча эдэр сааһыгар ити тоҕо эмискэ баран хаалдым буолуохтан? Усун дьылҕа хаан диэн наһаа кыдьыктайы сэбит, оло мин төһөлөөх ити ити боппуруо күн аайы тоҕо инник буолан хаалла диэн мин онно эппиэтин билиҥҥээҥҥэ диэри билэрикпин хомойуох Ыарытыйар этэ дуу Олох хаһан кини ыарытыйа edi олох сүүрэ көтө сылдьыбыт киһи. Хаһан да балыыһаҕа бара сылдьыбатах киһи. Хаһан да ону көрдөрбөтөх. Мин балыыһаҕа бу киирбитин да өйдөөбөппүн. Инникчэ буолан хаалар эбит. Истэн баран итэҕэйбэтэх буолуохтааххын бастаан. Оннук холобур доруобай киһи хайда баран хаалыай. Мин өргө диэри итэҕэйбэтэх. Мин өргө диэри итэҕэйбэт этим. Ол кэннэ холобур санаа олох кыайан киирбэт этэ. Туох санаа холобур эйиэхэ киирэри холобур барбытын кэнниттэнэн бу олох диэн кэбирэх да буолар эбит диэн дуу эбэтэр аны аттыбар ким баар буолуой эрэнэр киһим эркин курдук эрэнэр диэн эбэтэр Ато соҕотохсуйуу була дьэ бастакытынан олох наһанырык соҕотохсуйуу онно буоллаҕына хайдах маннык олох сууланан баран хатынан кэбиһиэхпин баҕар хадыр оннук ханаалар наһаа элбэхтэ кэлэллэр этэ уже хадыр маннык билэтэргэ диэри ити эппитим курдук барытын наар бииргэ сыртахпыт дии онтон эмискэччи соҕотох хаалан хааллаҕым дии ол иһин наһаа ыарахан этэ олох билиҥҥэ диэри ыараханыттан саҥа эмиэ чүй баатык олорон эмиэ дьэ бу олоххо эмиэ саҥалыттан бэйэбин дьэ бурдук туохтаан эрдэҕим дьи этэргэ диэри билигин уже урукку курдук ээ чи бүгүн оннук гыммаппын эн кынаар ин диэн буолбатах билигин уже ыныахтаахпын кыайыахтаахпын оҥоруохтаахпын эрэ диэн девизтаах олорор буллаҕым дии билигин онно сиэним баар кини баар буолан оттон наһаа сэргэхситтээх диэн миигин ол иһин этэргэ диэри хайаан да гыныахтаахпын диэн буоллаа дии уже билигин ол кистэл буолбатах буоллаа дии арай кырдьык ити бурдук диэн эттэххэ аһыы ууну иһэ-дэһэ холобур барытыттан куота ааһа саха аһарыттаха оннук даҕаны моменнар баар бээ буоллахтара арай оннукка бэринэн кэбиһиэххэ дөһөп мин дии баар курдук баар этэ оннук даҕаны күүстээх анаалаах эбиккин диэн ити саныылар оннук таһаналар баар бээ буоллахтара дьэ холобур уже билигин кэлэн ким иигин уже диэбит курдук билигин эппитин курдук ким миин кытта уже ким миин бу маннык сааһым курдук миин кытта бүөбэйдэһи мин уже хотоон тугу да кайбаппын иин диэбит курдук че Инник ханаалар иҥин тыһын биир киирэ ынырыкты киирэ сырыттахтара дии. Онуттан иһин биир этэргэ диэри иһин биир ырыабар тойукпар төннөн кэлэбин миигин сэргэхситэр миигин этэргэ диэри олох быыһыыр абырыыр быыһыыр абырыыр олох этэргэ диэри олох тобуктаан саттахпына туруорар диэбит курдук олох только желание петь. Курус ардах түһэр, арайыры тыла буолан, толорор тулабын бүгүн эмиэ. Түннүкпэр чурулуур, таммах уута сүрэр. Кураанах уулуссаҕа биир эмит хойутаабыт киһи сүрэн аһар. Ардах түһэр, ардах түһэр, таммаҕыһар суолга эргиччи күһүҥҥү ыра. Ардах музыката. Арай этэргилы куолас хүтэн хааллаҕына Уан хади. Куттал дьи. Аа, мин ини олох тохты янтеркагым хоох. Оттон ыллаабыт киэнэн баҕан алаахпын гынан баран онуттан эмиэ дьылҕа хаан бэйэтэ билэн эрдээдьи төһө миэхэ бириэмэни биэрбитин. Ону биһи ол тымтыктанан көрбүт суох, онон оттон төһө ыллыырым тухары иһин бир ыллыыбын. Диирэр буллахпыт дии. Дьылҕа хаан барахсан, конечно, наһаа миигин иһин биир атаахтатар, хайда эрэ миигин маннык наһаа бүөмчүлээбэт, конечно, инник дьоллоох түгэннэргэ гынан баран, оттон иһин биир хороҕор оройбор хаарай буллаадьы иһин биир дии, иһин биир болоххо хайда эрэ маннык туохтуур быһыылаах тургутан көрөр син биир. Ол иһин хайдах даҕаны син биир олоҕум барыта биир маннык эрэдэхси диэн хайдах да этэр кыаҕым суох. Син биир түһүүлээх тахсыылаах. Түһүүлээх тахсыылаах. Оттон ырыаһыт да буоламмын буола син биир оннук буоллаҕа дии. Онуттан син биир кыайыахтаахпын, син биир инним диэки барыахтаахпын диэн олох бэйэбэр эрэ эрэнэбин оннуттан. Бэйэм күүстээх анаабар эрэнэбин. Чэ, Настя, бүгүн бииргэ кэлэҥин олус үчүгэйдик, олоҕун сэһэниттэн кэпсээбиккэр махтанабыт. Биһи көрөөччүлэрбит сүрдээҕин эйигин атыннык арыйбыт буолуохтарын сөп, эбэтэр баҕар билэр да буоллахтарына эмиэ кэрэхсии, сэргии буолуохтаахтар. Оттон бүгүҥҥү бу көрсүһүүнү өйдүү-саныы сылдьаргар диэн бу ис сүрэхтэн диэн ааттаах биһиги биэриибит аатынан анаан-минээн бу республикаҕа киэҥник биллэр Чороон сүбэ биирис үйэ компания фарфоровай кытыйаларын улаханын уонна кыратын эйиэхэ бэлэх бэлэхтиибит. Оны эйиэхэ биллэн турар доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну уонна мэлдьи ырыаҕынан бар дьоҥҥун үөрдэ-көтүтэ бэйэҥ дьоллоно сылдьаргар баҕарабыт. Махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн ис сүрэхтэн биэриигэ биһиги ылбаҕай ырыаһыппыт, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анастасия Готовцева ыалдьыттаата. Болҕомто иһин махтанабыт, оттон күндү көрөөччүлэрбитин эһигини кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.